Lucien était un homme aux habitudes simples. Il avait la cinquantaine. Ses journées suivaient un rythme tranquille, une mélodie jouée sur une seule corde. Il vivait seul dans une petite maison avec un jardin qu'il entretenait rarement. Sa vie n'était pas malheureuse, juste silencieuse. Il lisait des livres, il écoutait la radio, il regardait les saisons changer à travers la fenêtre de sa cuisine. Il se croyait satisfait de cette solitude, qu'il n'avait besoin de rien de plus que le tourbillon prévisible des pages de sa vie. Il avait construit des murs autour de son cœur, non par peur, mais par habitude. La solitude était un manteau familier qu'il avait porté si longtemps qu'il ne remarquait plus son poids ni ses bords effilochés. Il ne cherchait jamais la compagnie. Les gens étaient compliqués, leurs mots souvent remplis de bruit qui perturbaient sa paix. Il préférait le silence de sa maison, le doux tic-tac de la vieille horloge dans le couloir. Pourtant, sa maison n'était pas entièrement vide. Une présence subtile, presque magique, remplissait les pièces. C'était une chaleur qui s'était glissée inopinément, un doux murmure qui n'avait rien à voir avec les voix humaines. C'était le doux bruit des pattes sur le parquet. C'était le faible ronronnement satisfait qui vibrait à travers le fauteuil où il était assis. Lucien, l'homme solitaire, vivait avec des chats. Il ne l'avait pas prévu, il ne l'avait pas voulu, mais ils étaient là, et ils avaient tout changé. Ce n'étaient pas seulement des animaux pour lui, c'étaient des observateurs silencieux, de doux confidents qui écoutaient sans jugement. Chacun avait sa propre histoire, sa propre façon d'être au monde et sa propre place spéciale dans sa maison. Ils se déplaçaient autour de lui comme des ombres gracieuses, leur présence un bourdonnement constant et rassurant en arrière-plan de ses journées. Ils apparaissaient à ses côtés lorsqu'il ressentait une pointe de tristesse qu'il ne pouvait nommer. Ils se blottissaient sur ses genoux, leur chaleur s'infiltrant en lui, chassant le froid d'une soirée vide. Ils ne demandaient rien d'autre qu'une gamelle de nourriture et un endroit sûr pour dormir, et en retour, ils offraient un univers d'affection tranquille. Avant eux, sa maison n'était qu'une structure de briques et de bois. C'était un endroit pour manger et dormir. Maintenant, c'était un foyer, c'était un sanctuaire rempli de doux ronronnements et de doux coups de tête. Lucien se retrouvait souvent à sourire sans raison apparente, simplement parce qu'un chat dormait dans un rayon de soleil sur le tapis ou parce qu'un autre observait un oiseau à travers la fenêtre avec une concentration intense et inébranlable. Il avait pensé qu'il était complet dans sa solitude, mais les chats lui avaient montré un autre type de plénitude. C'était une existence tranquille et partagée, une vie enrichie par la magie simple et profonde de leur présence. Ils étaient sa famille, une famille qu'il n'avait jamais su attendre. Tout commença par une fraîche matinée d'automne. Le genre de matin où l'air sent la terre humide et les feuilles mortes. Lucien était dans sa cuisine, préparant son café, suivant la même routine depuis des années. Il jeta un coup d'œil par la fenêtre et vit quelque chose de petit et de sombre recroquevillé près de sa porte arrière. C'était un chat, une petite chose majoritairement noire avec des pattes blanches, comme s'il avait marché dans une flaque de lait. Il tremblait, sa fourrure emmêlée par la rosée du matin. Lucien hésita. Il n'avait jamais été un homme à chat. Il n'avait jamais été un homme à animaux, de quelque sorte que ce soit. Il les observait simplement de loin, comme il le faisait avec la plupart des choses. Il regarda le petit chat pendant longtemps. Il ne bougeait pas, sauf pour trembler. Il semblait perdu et terriblement seul. Quelque chose remua en Lucien, un sentiment qu'il ne pouvait pas tout à fait identifier. C'était une étincelle de quelque chose, peut-être de la pitié, peut-être un étrange sentiment de reconnaissance. Il ouvrit la porte arrière juste un peu. La tête du chat se redressa, ses yeux verts grands ouverts, avec un mélange de peur et d'espoir. Lucien ne dit rien. Il retourna simplement à l'intérieur, versa un peu de lait dans une soucoupe et la plaça sur le pas de la porte avant de refermer la porte. Il se dit que c'était juste un petit acte de gentillesse, rien de plus.
Il lui donnerait du lait et il s'en irait. Mais le chat ne s'en alla pas. Après avoir fini le lait, il se blottit sur le paillasson, comme s'il revendiquait l'endroit comme le sien. Plus tard, dans la journée, Lucien le retrouva toujours là, dormant paisiblement. Ce soir-là, il ouvrit la porte, et avant qu'il ne puisse réfléchir, le petit chat se glissa à l'intérieur. Il se dirigea directement vers le tapis usé devant la cheminée et s'installa comme s'il y avait vécu toute sa vie. Lucien resta là, un peu abasourdi. Il ne l'avait pas invité à entrer. Il n'avait pas pris de décision. Le chat avait simplement décidé pour lui. Il regarda la petite créature déterminée et sentit un sourire réticent apparaître sur ses lèvres. Il décida de l'appeler Miko. Le nom lui vint doux et simple, comme le chat lui-même. Cette première nuit, Miko dormit au pied de son lit. Sa présence était un petit poids chaud dans l'immense vide de la pièce. Pour la première fois depuis des années, Lucien ne se sentit pas entièrement seul lorsqu'il éteignit la lumière. Il écouta sa respiration douce et rythmée et sentit un étrange sentiment de calme s'installer en lui. Il ne le savait pas encore, mais ce petit chat noir et blanc, cet invité non invité qui était apparu un matin d'automne ordinaire, était sur le point de chambouler la vie tranquille et ordonnée qu'il avait si soigneusement construite. Les jours qui suivirent furent une danse tranquille de découverte. Miko était une compagne discrète. Elle ne réclamait pas l'attention, avec des miaulements bruyants. Au lieu de cela, elle avait ses propres façons subtiles de communiquer. Elle apparaissait à ses côtés et frottait doucement sa tête contre sa jambe lorsque sa gamelle était vide. Elle sautait sur le fauteuil à côté de lui et ronronnait doucement lorsqu'il s'installait pour lire son journal du soir. Elle devint une ombre silencieuse qui le suivait de pièce en pièce, sa présence un réconfort constant. Lucien, homme de peu de mots, découvrit qu'il la comprenait parfaitement. Leur langage était sans son, une connexion bâtie sur des gestes et un silence partagé. Miko semblait le comprendre d'une manière que les gens n'avaient jamais fait. Elle percevait ses humeurs avec une intuition étrange. Les jours où une tristesse tranquille s'installait en lui, elle ne le quittait pas. Elle se blottissait sur sa poitrine, son ronronnement, un grondement profond et vibrant qui semblait apaiser la douleur en lui. Elle devint sa confidente. Lucien se retrouva à lui parler, murmurant ses pensées dans sa douce fourrure. Il lui racontait sa journée, le livre qu'il lisait, les souvenirs qui parfois refaisaient surface et le rendaient solitaire. Miko se contentait d'écouter, ses yeux verts clignant lentement, offrant une compréhension silencieuse et inébranlable. Elle devint rapidement indispensable. Ses routines, autrefois solitaires, l'incluaient désormais. Son café du matin était partagé avec Miko, qui s'asseyait sur le comptoir de la cuisine à le regarder. Ses après-midi dans le jardin étaient passés avec Miko, explorant les hautes herbes à ses côtés. Ses soirées n'étaient plus vides. Elles étaient remplies de la chaleur de son petit corps blotti près de lui. Elle transforma sa maison d'un lieu de solitude en un lieu d'existence partagée. Le silence n'était plus vide. Il était rempli des doux sons de sa vie se mêlant à la sienne. Le minuscule tintement d'une clochette qu'il avait mise à son collier, le doux bruit sourd lorsqu'elle sautait d'une étagère. Lucien réalisa à quel point il était devenu dépendant d'elle un après-midi où elle disparut pendant quelques heures. Un nœud d'anxiété se serra dans sa poitrine. La maison lui sembla soudainement froide et vaste. Le silence était redevenu lourd, oppressant. Lorsque Miko revint enfin, aussi nonchalante que jamais, une vague de soulagement le submergea si puissamment qu'elle le surprit. Il la prit dans ses bras et la serra fort, enfouissant son visage dans sa fourrure. À ce moment-là, il comprit. Cette petite créature n'était pas seulement un animal de compagnie, elle était son amie, elle était sa famille. Elle avait trouvé une brèche dans les murs autour de son cœur et l'avait rempli d'une lumière qu'il n'avait jamais su lui manquer. Miko n'était que le début.
C'était comme si elle avait ouvert une porte, envoyant un signal silencieux à toutes les âmes solitaires et errantes du quartier. Quelques mois après son arrivée, un grand chat roux apparut dans le jardin. Il était marqué par les combats et méfiant, avec une oreille déchirée et un regard prudent dans les yeux. Il garda ses distances pendant des semaines, ne s'approchant que pour manger la nourriture que Lucien avait commencé à lui laisser. Lucien le nomma Roux. Lentement, patiemment, Roux apprit à lui faire confiance. Un soir de pluie, Lucien laissa la porte arrière entr'ouverte, et Roux, après beaucoup d'hésitation, se glissa à l'intérieur, secoua l'eau de son épais pelage et s'appropria une place près du radiateur. La maison commença à se remplir, un chat à la fois. Après Roux vint une élégante siamoise aux yeux bleus saisissants qui apparut sur le rebord de la fenêtre, miaulant délicatement jusqu'à ce que Lucien la laisse entrer. Il l'appela Ciel. Elle était élégante et un peu distante, mais elle adorait dormir sur son oreiller la nuit, la tête blottie près de lui. Puis vint un trio de jeunes frères et sœurs exubérants qui avaient été abandonnés dans une boîte au bout de son allée. Ils déferlèrent dans sa vie avec une énergie chaotique, se courant après sur les rideaux et bondissant sur tout ce qui bougeait. Sa maison tranquille et ordonnée fut transformée en un terrain de jeu rempli de facéties de chatons. Chaque chat apportait sa propre personnalité unique, sa propre histoire de difficulté et de survie. Roux, le vieux guerrier, était une présence ancrante, calme et sage. Ciel était la reine gracieuse de la maison, observant tout avec un air royal. Les chatons apportaient rires et chaos, rappelant à Lucien la simple joie du jeu. Il apprit leurs habitudes individuelles, leurs endroits préférés pour dormir, leur façon particulière de demander de l'affection. Sa vie, autrefois un chemin droit et étroit, était maintenant une route sinueuse remplie de détours inattendus et de délicieuses surprises. Il n'était plus seulement Lucien, l'homme solitaire, il était Lucien, le gardien des chats. Sa maison devint un havre, un sanctuaire pour ces douces créatures. La nouvelle de l'homme gentil à la porte ouverte semblait se répandre dans la communauté féline locale. Lucien ne refusait jamais un chat. Ses factures d'épicerie augmentèrent et sa maison était dans un état constant de léger désordre, avec des jouets pour chats éparpillés sur le sol et des couvertures arrangées juste comme il faut sur chaque surface disponible. Mais son cœur ne s'était jamais senti aussi plein. L'homme tranquille qui chérissait autrefois sa solitude trouvait maintenant son plus grand réconfort dans la famille animée, ronronnante et aux multiples facettes qu'il avait choisies. Les années passèrent. Les cheveux de Lucien devinrent plus gris et ses mouvements un peu plus lents. Sa maison, cependant, était plus vivante que jamais. C'était un royaume dirigé par les chats. Ils se prélassaient sur toutes les surfaces, sur les étagères, dans des cartons vides, recroquevillés dans des coins ensoleillés sur le sol et, bien sûr, sur les genoux de Lucien. L'air était imprégné d'une symphonie réconfortante de ronronnements, de doux miaulements et du léger tapotement des pattes. Chaque chat, avec sa personnalité distincte, semblait comprendre une partie différente de lui. Miko, sa première compagne, restait sa confidente silencieuse. Roux, le vieux matou, s'asseyait avec lui le soir, une présence stoïque qui apaisait ses soucis. La maison était une tapisserie vivante de fourrure et d'affection. Ce n'était plus seulement un bâtiment, c'était un sanctuaire, un havre de paix contre les tempêtes du monde. Lorsque Lucien se sentait fatigué, un chat apparaissait inévitablement, offrant sa chaleur et un doux coup de tête. Il semblait savoir quand il avait besoin de réconfort, quand il avait besoin d'un ami tranquille pour s'asseoir avec lui au crépuscule. Ils écoutaient ses chagrins inexprimés et ses joies silencieuses. Ils remplissaient les espaces vides de sa vie, non pas avec du bruit, mais avec une présence profonde et constante. Ils étaient les témoins silencieux de sa vie, les gardiens de ses secrets. Il s'asseyait souvent dans son fauteuil préféré,
un livre oublié sur ses genoux et se contentait de les observer. Il regardait ciel se toiletter gracieusement dans un rayon de soleil. Il regardait les jeunes chats courir après une peluche de poussière sur le sol. Il regardait Miko somnoler sur la coudoir, sa patte tressautant pendant qu'elle rêvait. Dans ces moments, un profond sentiment de paix l'envahissait. Il n'avait jamais recherché cette vie. Il n'avait jamais imaginé que son monde tranquille serait rempli de tant de cœurs battants. Mais maintenant, il ne pouvait l'imaginer autrement. Ces créatures lui avaient offert un cadeau bien plus grand que la compagnie. Elles lui avaient donné une raison de se soucier, d'aimer et d'être nécessaire. Lucien savait qu'il n'était jamais vraiment seul. Même quand la maison était silencieuse, quand tous les chats dormaient, il pouvait sentir leur présence. C'était dans la chaleur des couvertures, dans la légère odeur de fourrure de chat dans l'air, dans la compréhension silencieuse qui les unissait. Ils ne parlaient pas sa langue, mais ils comprenaient le langage de son cœur. Ils étaient sa famille, son cœur silencieux et ronronnant. Il s'était glissé dans sa vie en murmurant et lui avait appris que les liens les plus profonds sont souvent ceux sans mots et qu'une maison remplie d'amour, quelle que soit sa forme, est l'endroit le plus paisible sur terre.